Ruki. Ó bazi, añára tiya hamai no de no. Íba e sóri gorí tiya hamar de no to. Gaa besi óre tiya hamar de. Óde maincór gaat bazar niki? Maiyafuaintú gaat baza foré niki? Bol kéla saá de, 20 tiyar dorot de, bol kéla player, tar gaat bazar de niki? Cúndor saá de na, bol kéla. Endilla tuáñr zorbare 12,000 tiya diyóre ítara cúndor saá bela loi zadde. Allah pak añára beggúnore buzíyore amol goríbolla toufik ata formo. Tinbar durud corif fori, tinbar istigfar fori. أستغفرك وأتوب إليك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Fordar bútore zará maa boin setan asé, onora yad gorí Allah taala hát dua kobul gorí, ere beggúnor gunáre maf gorí dibo. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن والدا ولأساتذتنا ولتلامذتنا ولمن حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. Ó Allah, ó Ahkamul Hakimin, ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añára beggúne gunar gáñthi matát loiyóre, raitor nicír mazé fottí mokluke aram gorédde thaimot, ó Allah, duniyair mazé zedún mokluk ókkol tui banaiyóre de asé, beggúne nizor nizor estánor mazé aram gorér, aram gorér. Ó Allah, añára kessú gunágar banda ókkole tor Kurani hotá fúni, tor tinba naib rosulor Kuranor hotá, hadisor hotá fúni, dilor mazé gunar dhor goillé de, jahannamor azabor dhor goillé de, jonnotor kúckhobori fúniyóre át zuragedde. Ó Allah, tor dorbaror mazé át tuliyóre guná maf saidde. Ó Allah, duniya yiánor mazé honikka zodi hórat magito zadde óile, ek góror mazé no dile, ar ek górot zaiyóre magile dibo buli acá. Kintu tor dorbarot bade hono dorbaror mazé guná maf saibolla dorbar nai. Maf goríya do re Allah guná amarar. Zodi tumi maf no goille, maf saibar, maf no goille hase zaiyum há. Maf saiballa ar Allah nai ar hono dorbar. Maf goríya do re Allah guná amarar. Añára banda corminda así, raham goró, ay Rahim. Gunar dorja dhufasi, raham goró, ai Rahim. Házar touba bagi suri, okkol mikká guri gari. Házar touba bagi suri, okkol mikká guri gari. Ehón tor hañse aiccí firi, raham goró, ai Rahim. Gibot misa tuáñr hatti, ehón adot gunar gatti. Gibot misa tuáñr hatti, ehón adot gunar gatti. Nizor rasta nize natti, raham goró, ai Rahim. Zaibar woktot añárar foran, jari raikkó añárar zuban. Kolima fori fari far, raham goró, ai Rahim. Sari fute sari kul dudori, bir holote dibo gari. Salat jabar ella dori, bir holote dibo gari. Ade jagor dajja bari, raham goró, ai Rahim. Abar bisor gora goiyum, sonno ekela óiyum. Kengori dil añçaiyum, raham goró, ai Rahim. Kiyamotor moidanot zai, giyot guccí ar bondú bái. E muckilot ki ar ki nai. Raham goró, ai Rahim. Matar uore sujjo óibo, tabar foral zomin óibo. Matar uore sujjo óibo, tabar foral zomin óibo. Aró gamot dojja tufa óibo, raham goró, ai Rahim. Dukkor sima no tákibo, nofsi nofsi fukar óibo. Dukkor sima no tákibo, nofsi nofsi fukar óibo. Neki bodi mafa óibo, raham goró, ai Rahim. Zehón folda tula zaibo, nekir folda háilla óibo. Zehón folda tula zaibo, nekir folda háilla óibo. Tohón mor ki ufai óibo, raham goró, ai Rahim. Ó Allah, añárar kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar ma baf, dada dadi, nana nani, óur óri, egana guccí zedún hayat asé Allah, tará beggúnor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, gura duniyar musolmanor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, Bangladecor sorkaror kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Pablikor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar bútore zarar ma baf duniyaittú giyói, ó Allah, tará koborottú añárare dhak marer Allah. تو انگر بوده‌ای از مال ما، تو انگر بوده‌ای از مال ما، تو چرا غافل نشینی حال ما؟ ای که بر ما می‌روی دامن گشا، بر سر اخلاص الحمد بخوان. Ó fut, tui aijja añáre koboror mazé eriyóre, tui Allah buliyóre ekbar Kul Hu Allah fori no faros né? Ekbar sura Fatiha fori no faron né? Ó Allah, aijja duniyair maze sari mikká fakkái. Bafor dhoilla uggwá bafor suk no dekír Allah. Sari duniya taikiya mai misle tu dekha nahi. Sari duniya taikiya mai misle tu dekha nahi. Tujhse aala husn sirat is jahan mein aur nahi. Sab kuch mil jata hai duniya mein magar yaad rakhna ke bas maa baap nahi milte. Ó Allah, añárar maa baf zará koboror maze giyói Allah, tarár kobira guna, sogira guna maf gorí de Allah. Ó Allah, tarár kobororé jonnotor bagan banai de Allah. Ó Allah, tarár kobororé rawzatun min riyazil jannah banai de Allah. Ó Allah, tará cánti ocántit tákile cánti loi bodoli de Allah. Ó Allah, zedún Arkanor maze Allah musolman ókkol koboror maze mori roiye. Ó Allah, zedún laic ókkol rasta gáte mori roiye Allah. Ó Allah, tará añáre dhak mari de Allah. Ó Arkanor musolman ókkol, aijja engori óile kofon sára, dofon sára mori roiye de. Tuáñra Allah buli ekkán kobor aní no faro de niki? Tuáñra Allah buli ekkán kobor guri no faro de niki? Ó Allah, Arkanor maze zedún musolman ókkol cóhid óiye, zedún maa boin ókkol zulum faiye Allah, ó Allah, tará beggúnore Allah kobul gorí lo Allah. Ó Allah, tarár cóhidi ókkol kobul gorí lo. Añára beggúnore nizor decor maze cántir sáte zaibolla toufik do Allah. Ó Allah, zedún koborstanor maze murda ókkol asé Allah, tará beggúnore kobira guna, sogira guna maf gorí de Allah. Ó Allah, Arkanor zomine añáre dhak mari de. Arkanor modorasa añáre dhak mari de Allah. Arkanor moktob añáre dhak mare. Arkanor gas gusóla añáre dhak mare Allah. Arkanor mac kuci añáre dhak mare Allah. Ó Allah, añáre Arkan decor maze ótto loi zai dibi Allah. Ó Allah, añáre ze gunar zoriya tui añáre Arkan sára goijjós Allah, inta masum ókkole no goró Allah. Inta maa boin ókkole no goró Allah. Ó Allah, ulamaye keram ókkole no goró Allah. Ó Allah, tará yad tulle de Allah. Tarár usila loi añárar gunare maf gorí de Allah. Ó Allah, añáre nizor decot zaibolla buli toufik de Allah. Ó Allah, Arkanor mujahid ókkolore kobul gorí lo Allah. Arkanor musolman ókkolore ettefak óibolla buli kobul gorí lo Allah. Ettefak ettehad óibolla buli kobul gorí lo Allah. Zamaire bou manibolla, bou zamaire manibolla, fuaye babore manibolla, babe fuare manibolla kobul gorí lo Allah. Alem ókkolore Allah kodor goríbolla kobul gorí lo Allah. Ustad ókkolore izzot goríbolla kobul gorí lo Allah. Murobbi ókkolore izzot goríbolla kobul gorí lo Allah. Burare rahám goríbolla, borore izzot goríbolla buli Allah toufik de Allah. Ó Allah, añárar zindigire sahabi zindigi banai de Allah. Ó Allah, añárar zindigi nobi wala zindigi banai de Allah. Ó Allah, aijjar mahfil za kaim goijjé de añár boro bái Jafar, ibár baf duniyaittú fúrai giyé Allah. Ó Allah, gura duniyar maze duniyaittú ma baf no far Allah. Bafor bafore no far Allah. Ó fut, raite randisir maze waz gorí gorí zale. Ó fut, tuttún wazor baade bolla giyé bolla. Mor fúañti boiyóre dua bát tákai. Aijja 7 mas 8 mas ói giyé de Allah, añár bafor maze fori de Allah. Ó Allah, añár bafor koborore rawzatun min riyazil jannah banai de Allah. Ó Allah, añár boro bái Jaforor ma bafor koboror maze ocánti táile ocántire bodoli de Allah. Ibár zedún attiyo sózon ókkol Allah, aibar cómot maze foti ói giyé. Ó Allah, tará beggúnore jonnatul ferdosor maze zaga nosib gorí de Allah. Ó Allah, tará beggúnore ettefakor sáte táibolla, góror maze zará asé taráre Ettehade Saadat aibálla buli kobul gorí lo Allah. Tará beggúnor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, ó Allah, e fua ibáre, ó Allah, ma bafore razi gorí de Allah. Ma bafor dilor mazé hono cánti dali tui bodoli de Allah. Ó Allah, fuale ma baf loi aliya kiyamotor maçor mazé, ózor gozoror maçor mazé dala gorí de Allah. Ó Allah, fuar monore cánti gorí dis Allah. Ó Allah, ar góror mazé fuain suain tákile fuaindóre aleme Rabbani, háfeze Hakkani banai de Allah. Ó Allah, bouware Allah, camir hédmot goróiya banai de Allah. Bibiware beci muhábbot goróiya banai de Allah. Tará duní zonor zindigire Hozorot Ali ibne Fatemar zindigi banai de Allah. Ó Allah, añára beggúnore, ó Allah, maiyafuaindór moot no dis Allah. Ó Allah, tor rastar mazé jihad goríyore Allah, cóhid óibolla buli kobul gorí de Allah. اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك. اللهم إنا نسألك شهادة في سبيلك ووفاء في بند أركان. Ó Allah, añárar nizor decór mazé zai kafer loi mukabela goríyore cóhid óibolla buli kobul gorí de Allah. Nizor madori wotonor mazé zaibolla kobul gorí lo Allah. Ó Allah, ahéri sual tor dorbaror mazé. Ó Allah, añára beggúnore tor nobir rouzaye atahar ziyarot nosib formaic Allah. Kaba Corifor heromor ziyarot nosib formaic Allah. Ó Allah, añárare hójolla buliyore kobul gorí lo Allah. Umralla buliyore kobul gorí lo Allah. Añárar mootore otodin foijjonto no goijjó Allah, zotodine añára umra de hójore gorí no fari Allah. Ó Allah, ahéri sual, tor nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor uore házar házar durud de salam foóñsai de Allah. Ó Allah, mootor ottór mazé kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah imanor sáte hátama bil khair gorais Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.